Tella-d yiwet n temlilit n tsertit, neɣ meeting politique, ass n ssebt i tnaṣfa n wass, i ṣṣala n ssinima Lmagreb n Draɛ Lmizan, gar imḍebbren n ukabar le FFS akked yimeɣnasen-ines, d imezdaɣ n temdint-agi i d-yukan s waṭas. Akka d-tettwalim, ikkan di temlilit-agi, ar tama-agi les députés le FFS d sénateur Moussa Tamader Taza d Rachid Halat, u di lǧiha-agi nniḍen, Ɛli Laskri, Ahmed Betatac akked Ḥusin Harun, aselway l'APE. Timlilit-agi tɛedda i tegnit lɛali, xas diri-t ttawil lhedra neɣ la sonorisation. Imḍebbren n ukabar le FFS rran tajmilt i uselway aqdim n l'APE n Tizi Uzzu, Rabeḥ Ɛisat, i yettwanɣan s leɣder 7 snin aya tura, uqbel ad uɣalen ar tlufa icudden ar tsertit d leqdic ukabar-agi d wayen i t-ittrajun. Ma yella Ɛli Laskri ibeggen-d amek ukabar le FFS mazal-it ibedd u iqeddec deg wayen i f-id-ilul, i tama-s Rachid Halat yuɣal-d f kra n tlufa d-yeḍran i kra n tamiwin n tmurt, u iger-d tiɣri ar leḥder neɣ la vigilance. Akken d-yenna belli le FFS ur d-yettik ara i lḥukuma alamma ma tebna ɣef wahil ibanen wara ẓren merra Izzayriyen. Mass Betatac i tama-s yewwi-d awal ɣef wayen yettnadi ukabar le FFS, icudd ar tmurt lqanun neɣ l'état de droit, yebnan akken t-id-yenna ɣef waṭas n tlufa, gar-asen taɣdemt imunen neɣ une justice indépendante, akked tagelda n wegdud neɣ la souveraineté populaire. Akken d-yenna belli akabar le FFS d aɣelnaw u yesɛa imeɣnasen i mkul tamiwin n tmurt n Lezzayer. Ur nkennu ara nekkni. FFS jamais ad yeknu. Ad nerẓ wala nekni. Nekker-d pendant la révolution, ur nxeddeɛ ara wigad yemmuten. Ur nxeddeɛ ara wigad i d-yeqqimen. Asmi tella la révolution, ur d-nnin ara llan les pensions. Les pensions llan seg wasmi i d-yuɣal Cadli. Discours-agi i d-xedmen lmes'ulin, ça va? Igerrez mliḥ, mliḥ, mliḥ. Igerrez acki. Igerrez mliḥ, mliḥ, mliḥ discours-agi. D wagi ay nebɣa. Nekkni ntubeɛ abrid-nwen, a lḥaǧ. Ntubeɛ abrid-nwen. Akka, ntubeɛ abrid-nwen. Ad nernu kan ad d-nini, timlilit-agi tettiki deg wahil i d-ihegga ukabar le FFS ilmend useggas wis 50 ideg i d-ilul, akken t-id-nnan imḍebbren-is. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.